Ég heiti Arndís Björg Ólafsdóttir og ég meistaranemi í hagnýtri atferlisgreiningu við Háskólann Reykjavík. Það ótrúlega mikill kostur við námið að tengsli við kennarana. Kennararnir eru hérna til að aðstoða okkur og þeir gera það. Þeir hlusta á okkar áhugasvið og ef við höfum áhuga á okkur sviðaninn atferlisgreiningar þá eru þeir að aðstoða okkur að komast nær því. Til dæmis með að bjóða okkur starfsnám sem tengist kannski því sem við viljum komast nær að við viljum læra meira við fáum líka bara ótrúlega miklar upplýsingar frá þeim. Þeir eru alltaf til að svara okkur og mér finnst ég bara gera auknar kröfur til sjálfrar mín þegar ég mæti í tíma. Ég vil lesa fyrir tíma, ég vil vera undirbúin af því kennararnir hlusta á þig og líta á þig sem jafningja. Og það sem við segjum hefur áhrif og það hlustað á okkur. Svo finnst mér líka aðstaðan í HR alveg frábær. Það fullt af kennslustofum og fullt af sætum til að setja í. Fyrir þig líka, komdu. En já, svo líka bara frábært að vinna með fáum nemendum. Við bara 15 til 20 í náminu og við rosalega náin hópur, hjálpum stað og við öll að reyna að hjálpa stað að koma stað markmiðin okkar.